Nii, suvi on käes, väike monotoonne rahutus on sees, tahaks jälle pöidla püsti ajada ja maantee äärde hääletama minna. Aga probleem on selles, et kuna koroona aeg on ja ükski mu sõber ei julge minuga kaasa tulla ja keegi ei usu, et praegu üldse keegi meid auto peale võtaks, siis ma tegin Facebooki hääletajate gruppidesse postituse, kus ma kirjutasin, et ma otsin endale sellist julget hääletamiskaaslast, kes ei kohkuks ära ühegi seikluse ees. Ja täna kirjutaski mulle üks lätlane, Emils on tema nimi, kes arvas, et me võiksime selle seikluse Kreekasse ette võtta. Ja selles mõttes on natukene selline hirmutav isegi, ma ei ole kunagi võõra inimesega päris hääletanud, sest ma ei ole teda ju näinud veel, et kuidas meil see omavaheline sobimine on, aga igal juhul elu on seiklus, nii et homme saame teada siis, kuidas meie ühine hääletamine hakkab välja nägema. Täna on reisi teise päeva varahommik ja oleme siin Leedu-Poola piiri lähedal. Tänase öö veetsime väljas ja magasin sellise põneva asjanduse peal. Kuna maas ei tahtnud magada, liiga külm on ja udu tuleb, siis leidsin sellise huvitava vankri. Ma ei tea, kellele see kuulub, nii et väga kaua siin igaks juhuks magada ei tahaks. Ja kell on 5:30, väljas on üsna külm, mistõttu mina ärkasin üles. Läksin vaatasin, kus mu reisikaaslane magab. Tema oli siis puude vahele oma võrkkiige pannud ja tema praegu veel magab. Nii et tundub, et hääletama hakkamisega tuleb natukene veel oodata. Leidsime siit bussipeatusest selle sildi, mis läheb Lõunapoolasse. Meie teekond viib tegelikult edasi Budapesti, Ungaris. Ja keegi on selle sildi siia maha jätnud, endised hääletajad tõenäoliselt. Siin on siis ühe linna nimi ja siin on näidatud, et need inimesed olid COVID-i vastu vaktsineeritud. Nii et me kasutame ka seda silti, vaatame, kui kiiresti me sellega peale saame ja pärast võtame selle järgmistele hääletajatele. Meil proovib. Me ületasime Slovakkia piiri ja see oli esimene riik, kus meid tegelikult kontrolliti. Politsei pidas meid kinni ja ütles, et me tegelikult ei tohi Slovakkias peatuda. Meil on nüüd 8 tundi, et siit läbi hääletada. Selline on siis praegune COVID-i ajareegel. Nii et me peame 8 tunniga suutma Poola-Slovakkia piirilt jõuda Slovakkia-Ungari piirini, et siis ületada Ungari piir. Vaatame, kas meil see õnnestub, anname endast igal juhul parima. Kaheksa tundi Slovakkias viibitud aega on läbi saanud, lubatud 8 tundi, mis me siin tohtisime olla. Me olime sunnitud öö veetma Slovakkias, sellepärast et me ei jõudnud Ungari piirini. Hetkel me liigume Ungari poole ja loodetavasti piiri peal siis probleeme ei teki, et me ületasime oma lubatud aja Slovakkias. Okei, asja hakkab beginning actually. Tead, sest me oleme Budapestis Ungari restoranis ja Ungari toit on Euroopa, võiks öelda, kõige vürtsikam toit. Mõned näited, on sellised fermenteeritud juurviljad, kurk, pipar, mis see on, seda ma täpselt ei oska öelda, aga see peaks olema neist kõige vürtsikam. Nii et vaatame, kui ma ühe ampsu võtan, kas ma jään ellu või kas põhi on pärast all. Okei.
valmis. On tõesti väga vürtsikas. See on, ütleme, vürtsikam, kui ma oskasin arvata. Et lõpuni me seda igal juhul süüa ei suuda. Oleme Ungari ja Rumeenia piiril ja rekkajuht pani meid maha 300 meetrit piiris, sest ta ei saa meid peale võtta, kuna 3 inimest ei tohi rekkas olla seaduse järgi ja me peame kõndima piirini. Siin on väga kitsas, rekkad sõidavad kohe tee ääres ja siin on üsna ohtlik, sest see ruum, mis jääb meie rekka vahele, on väga kitsas. Igal juhul peame piiri ületama ja jala ja siis rekkajuht lubas meid teisel pool piiri Rumeenias peale korjata. Ma olin teisele poole siit piiret, sellepärast et siin on natukene ohutum kõndida. Aga näeme siis loodetavasti teisel pool piiri. Ja piiri peal tuli meil väike takistus, sellepärast et politsei ütles, et me ei tohi piiri ületada jala, mistõttu me peame enne piiri leidma endale auto, kes meid üle piiri viib. Aga teatavasti piirialadel keegi ei taha väga peale võtta, mistõttu inimesed panid oma aknaluugid kinni, kui me lähenesime. Oh, hell no! Aga lõpuks õnneks meil õnnestus leida üks tore mees, kes meid tõi teise poole piiri, nii et oleme õnnelikult Rumeenias ja otsime nüüd oma rekka üles. Ja jäime siis sealt Rumeenia pool oma rekkat ootama, aga mida ei tulnud, oli rekka. Ja sinna piirile me jäimegi, saime ühte tanklasse edasi ja seal me olime kuskil 3 tundi. Ütleme, et selline hääletamismoraal hakkas juba kõvasti alla minema, sest autod olid kõik tavaari täis, kohti ei olnud, kõik rumeenlased tulevad Euroopas kuskilt oma suure kolaga ja lihtsalt tundus, et sinna me jäämegi. Aga lõpuks üks rekka ikkagi võttis meid peale, kes viis meid päris kaugele, päris pikk ots. Ja siis seiklused muidugi jätkusid, rekkajuht tõmbas marihuaanat seal ja ütleme, et oli väike selline tunne, et kas me ikka turvaliselt kohale jõuame. Aga keset ööd meid pandi siis maha ühes suvalises külas ja hakkasime endale öömaja otsima ja siis otsustasime ronida ühe töökoja katusele ja veeta öö siis katusel, kuna palju metsloomi on, võib-olla ohtlik ja magasime rõõmsalt, hommikul ärkasin üles ja töökoja ümbrus oli siis täis inimesi ja üritasime sealt siis salaja tagant põgeneda asjadega nii, et keegi ei kuule, et see oli paras seiklus, võiks öelda. Aga siin me oleme õnnelikult siis Toona jõe ääres, teeme väikse pausi ja varsti Bulgaaria poole edasi. Me oleme Rumeenia-Bulgaaria piiril ja me saime sellise väga vahva autojuhi peale, kes tegelikult üldse ei plaaninud meiega tulla nii kaugele. Ta tegelikult sõidab täna taksot, aga ta otsustas, et ta teeb meile täiesti tasuta sõidu. Ja nüüd me oleme siin piiri peal kinni. Tell me, where are we at the moment? We're at my surprise at the border of Romania and Bulgaria. And why are we here? Because you guys are hitchhiking and I didn't take the right turn. I took a wrong turn and here I am.
kohe jõuame oma hostelisse ja vaatame, kas Juan on kohal. Juan eile öösel siis leidsime talle sellise toreda hosteli, kus pidi olema 4 voodit, ühes toas tegelikult oli rohkem ja poole öö pealt tuli Juan, salapärane Juan, kes siis maandus Emilisse kõrvale voodisse. Ja nende voodi vahe on umbes 5 centimeetrit, 5 centimeters, right? 5. Jaa, see on nagu põhimõtteliselt 2 inimese abielavoodi nagu double bed, et kui meil hommikul üles ärkas, siis Juan vaatas talle sealt kõrvalt rõõmsalt vastu. Ma olen Lõuna-Bulgaarias, on Kreeka piirini ainult kuskil 100 kilomeetrit ja homme hommikul hakkame ronima Balkani poolsaare ühe kõige kõrgema mäe otsa, mille nimi on Vihren. Küsimus on lihtsalt selles, et nii palju, kui me lugesime igasugustest foorumitest, siis siin on 2 teed ülesse. Üks tee on lihtsam ja teine on väga raske, nii et ma loodan, et me leiame selle õige tee ülesse. Aga mida ma siin näen, siin on jõgi, mis tuleb otse mägedest ja kuna siin maapinnal madalamal on 40 kraadi kuuma, siis tõesti tohutult palav on, nii et see on küll suurepärane asi siin. Nii hea. Viimased 10 meetrit ja Vihreni mäetipp on vallutatud. 3, 2, 1, jee! Oleme tipus. See vaade on seda väärt. 4 tundi, mis ma siia üles. Igal juhul rasked, aga need olid seda väärt. Ma ei ole 2 nädalat näinud vett, selles mõttes pudelis vett olen näinud, aga ujumiskõlblikku vett ma ei ole 2 nädalat näinud, me oleme 2 nädalat hääletanud. Aga nüüd lõpuks me oleme Egeuse mere ääres Kreekas, see on parim ujumiskoht, sellepärast et see on Suunjane. Siin üleval kuskil ei paista siit, aga siin asub Poseidoni tempel, see on koht, kuhu kõik Ateena elanikud tahavad tulla selleks, et nautida parimat päikeseloengut. Ja nüüd ma saan minna sinna Egeuse merre üle 2 nädala, et kasta ennast vette ja ma olen selle üle nii õnnelik lihtsalt ja ma lähen sinna kohe.